Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсэбит. Өлөнү күргэтин тутуу саамай уустук түһүмэххэ киирдэ, билигин үлэ өрүс түннүгэр ыытыллар. Саха сирин тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһарааччыларын сүөһү аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ уонна хомуур үлэтигэр уматыгынан хааччыйыы салҕанар. Дьокуускайга үөрэх үлэһиттэрин атырдьах ыйынааҕы мунньаҕа үгэс быһыытынан саҕаланна. Уһук Илиҥҥи экономическэй пуорумҥа Россия уонна Монголия хамаандалара мас тардыһыыга күөн көрсүөхтэрэ. Дойду сүүмэрдэммит хамаандатыгар Саха сирин спортсменнара киирдилэр. Бүгүҥҥүттэн Уус Алдан улууһугар үс күн устата Илин эҥэр уонна киин улуустарын баһаартан сэрэтэр сулууспатын тэрилтэлэрин ортотугар профессиональнай көрүҥнэргэ спартакиада саҕаланна. Өлүөнэ күргэтин тутуу саамай уустук түһүмэххэ киирдэ, билигин үлэ өрүс сүнньүгэр ыытыллар диэн Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Күн бүгүн Вантовай муоста пилоннарыгар КФР-дамнары туруораллар, итинтэн иккитигэр үлэ салҕанар. Үсүһү кэлэр сылга оҥоруохтара. Ону кытта тэҥҥэ тирэхтэри уонна муостаны Өлүөнэ федеральнай суолун кытта ситимниир эстакаданы эмиэ туруораллар. Оттон тутуу үлэтэ былаан быһыытынан барар диэн Айсен Николаев бэлиэтээтэ. Итиэннэ үлэ хаамыыта кэмиттэн кэмигэр Арассыыйа президенэ Владимир Путиҥҥа отчуоттанарын туһунан эттэ. Саха сирин тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһарааччыларын сүөһү аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ уонна хомуур үлэтигэр уматыгынан хааччыйыы салҕанар. Бүгүҥҥү туругунан өрөспүүбүлүкэ хаһаайыстыбалара 749 тонна дизель уматыгын уонна 37 аҥар кэриҥэ тонна бензини ыллылар. Бу туһунан тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрдэ. От ыйыгар уонна атырдьах ыйыгар барыта 1579,9 тонна дизельнэй уматык уонна 290 тонна бензини тиксэрии бигэргэммит. Оттон тыа хаһаайыстыбатын уонна өрөспүүбүлүкэ гражданскай оборонаҕа министиэристибэлэрэ сүөһү аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ уматыгы анал таараҕа ыытыы бэрээдэгин бигэргэттилэр. Сүөһү аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 22 383 киһилээх 36 звено түбүгүрэр. Аммаҕа Бөтүҥ кооперативер сүөһү аһылыгын оҥорууну сайыннарыы судаарыстыбаннай программанан саҥа техника кэллэ. Бу программа көмөтүнэн 10 сыл устата күрүө тутуутугар, сиэмэ ылыытыгар, быраҕыллыбыт бааһынаны чөлүгэр түһэриигэ уонна саҥа техника атыылаһыытыгар 300-тэн тахса мөлүйүөн үп көрүлүннэ. Сиилэс угар алта дьааманы хастылар, 200 километр усталаах күрүө туттуллар, балтараа тыһыынча гектардаах бааһына, эрбэһин талах саба үүнэн сыппытын сөргүттүлэр. Ону ааһан 661 тонна бурдук сиэмэтэ, 130 техника кэлэн үлэлиир. Бу күн Амма улууһун баһылыга Степан Кузьмин Бөтүҥ хаһаайыстыба сиригэр-уотугар тахсан Дон диэн сиилэстиир комбайн күлүүһүн саҥа техникэни салайар Анатолий Сивцевкэ туттарда. Быйыл комопродукция үлэлээбитэ уон Ол ата 2017 сылтан биһи Амма улууһа кыттабыт. Бу тыа естественно оҥорбут сүбэ программата оҥоһуллан бу комопродукция уонна бу лизинговый туох көрүллэр туох программалар үрдээх туһалыыллар диэххэ наада бу хаһаайыстыбаларбытыгар. Онон хаһаайыстыбаларбыт манна өрүүтүн кытталлар. Биһи бу сыл аайы манна нэһилиэк өттүттэн уонна улуус өттүттэн болҕомто ууруллан бу көрүллэн программаларга бата үп-харчы көрүллэн кыттаатыбыт. Саха сиригэр уунан хааччыйар эбийиэктэри тупсаран оҥоруу инфраструктуратын киэҥ хабааннаах программата үлэҕэ киирдэ. Бу туһунан дойду таһымнаах уу ханаалларын бэрэстэбиитэллэрэ кыттыылаах кэмпириэнсийэни тэрийии өрөспүүбүлүкэтээҕи уу хаһаайыстыбатын кэлим үлэтин таһымын туоһулуур диэн Бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччытын эбээһинэһин толорооччу Николай Бочков бэлиэтээтэ. Кэлиҥҥи сылларга Саха сиригэр уунан хааччыйар эбийиэктэри тупсаран оҥоруу киэҥ хабааннаах программата үлэҕэ киирдэ. Ол курдук биһи өрөспүүбүлүкэбитигэр миллиард 700 мөлүйүөн инвестициялээх ыраас уу федеральнай бырайыакка кыттыбыта. Куораттарга уонна бөһүөлэктэргэ уунан хааччыйар 12 эбийиэк тутулунна уонна өрөмүөннэннэ. Ити курдук ааспыт күн киин куоракка бүтүн Арассыыйатааҕы уу ханаалларын кэмпириэнсийэтэ саҕаламмыта. Тэрээһин дойду биэһинтэн тахса эрэгийиэниттэн тустаах салаа бэрэстэбиитэллэрин түмпүтэ. Кыттааччылар ыраас уунан хааччыллыы уонна Саха сирин тыйыс килиимэтигэр ууну киттииттэн харыстааһын боппуруостарын дьүүллэстилэр. Даҕатан эттэххэ, бу кэмпириэнсийэ исписэлиистэр уопут атастаһалларыгар итиэннэ баар кыһалҕаны туоратарга оруннаах хайысханы тобулалларыгар анаан тэриллэр. Тэрилтэбит улахан ыарахан климатическай условия үлэлии сылдьар. Онон маннык кэлэннэр кинилэр биһиги ханнык сиргэ үлэлии сылдьарбытын, ханнык кыһалҕалары көрсөрбүтүн эмиэ көрөннөр үөрэтэн барыахтара дии саныыбыт. Биһиги хаамай ыарахан тыйыс условия үлэлиир, улахан куоракка үлэлиир водоканал биһиги киэн туттар тэрилтэбит буолар. Экологическое благополучие диэн национальный проект чэрчитинэн Арассыыйа уута аахсыйаҕа Үөһээ Бүлүүлэр эмиэ кыттыстылар. Бүлүү эбэ биэрэгин ыраастыырга олохтоохтор, тэрилтэлэр үлэһиттэрэ уонна сайыҥҥы лааҕыр иитиллээччилэрэ кыттыыны ыллылар. Хайысхаларынан арахсан, кэрийэ сылдьан бөҕү-сыыһы хомуйдулар, биэрэккэ сылга хаста даҕаны субуотунньук ыытыллар буолан, улахан киртийии суох дииллэр. Биир сомоҕо күүс үлэни начаас үмүрүттэ. Бу акция 2014 сылтан ыытыллар. Онно тоол саҕаттан Үөһээ Бүлүү улууһун олохтоохторо көхтөөх кыттыыны ыланнар, өрүстэр, күөллэр биэрэктэрин бөхтөн хомуйаллар. Бу экологическай акция улахан экологическай культураҕа иитиини иитиигэ суолталаах. Тоҕо диэн улахан дьоннорбут, олохтоохторбут тахсан бөҕү-сыыһы хомуйаннар улаатан эрэр эдэр көлүөнэбитигэр холобур буолаллар. Өлүөнэ очуостарыгар 2 километртэн тахса уһуннаах эко-ыллык тула электрическэй күрүөнү туруоруохтара. Чуолаан Лабыдьа диэн сиргэ сынньана кэлээччилэри тыатааҕыттан харыстыыр сыалтан электропастух диэн систиэмэни оҥороллор. Бэлэмнэнии үлэтэ от ыйын бүтүүтэ саҕаламмыта, билигин паарка үлэһиттэрэ систиэмэни таҥаллар. Электропастух систиэмэ Кыһыл Элэһин тукулааныгар туруоруллубута. Билигин маннык күрүөнү паарка инспекторскай кордоннарын тула эмиэ туруораллар. Национальнай пааркаҕа бэлиэтээбиттэринэн, электропастух систиэмэ эрэллээх, сөбүгэр уотунан охсор ситим эһэлэри үргүтэргэ анаан оҥоһуллар. Сонуну салгыыбын уһун көхтөөх үөрэнии киинин пилотнай бырайыага Саха сиригэр үлэтин саҕалыа. Бу туһунан уһун үөрэнии кода кардиологияҕа уонна превентивнай медицинаҕа саҥа хайысхалар диэн эрэгийиэн икки ардынааҕы бастакы кэмпириэнсийэҕэ дьүүллэстилэр. Сүрүннүүр эспиэрдэр, учуонайдар сүрэх-тымыр ыарыытын эрдэттэн сэрэтэр уонна бохсор соруктаах биир былаһааккаҕа муһуннулар. Мунньах кыттыылаахтара тустаах боппуруоска дисциплинэлээх сыһыан наадатын эттилэр, онуоха спорт, култуура уонна үөрэх салааларын эмиэ киллэрэр оруннааҕын бэлиэтээтилэр. Кэмпириэнсийэ түмүгүнэн ылыллыбыт резолюция уһун үйэлэниигэ саҥа хайысхалары тобуларга төһүү буолуохтаах. Биһиги экспертарбытын кытта бу күннэргэ сүбэлэһиэхпит уонна кэлэр кэмҥэ, бириэмэҕэ бу дорожная карта оҥороммут бу проекпыт чэрчитинэн барыахпыт. Код долголетия диэн хаҥа проект саҕаланна. Биһиги билэргит курдук кардиососудистай центрбыт уже төрдүс сылын ситиһиилээхтик үлэлии турар. Манна оттон бу эппитим курдук сэрэтии үлэлэрин эмиэ киллэрэммит, дьоммут-сэргэбит ыалдьыбатынан туһугар үлэни ыытыахпыт диэммит эрэннэрэбит. Дьокуускайга үгэс буолбут үөрэҕирии систиэмэтин үлэһиттэрин мунньаҕа ыытыллар. Быйылгы программа сүүстэн тахса тэрээһинтэн туруоҕа. Онуоха сүрүн боппуруоһунан үөрэх чааһыгар доруобуйаҕа охсуута суох аныгы технология ньымалара буолуохтара. Саха сиригэр үөрэхтээһини сайыннарыыга кыттааччылар сүрүн биэс тиэмэнэн үлэни саҕалаатылар. Бүгүн саамай улахан интэриэһи тардар оҥоһуу өйү үөрэхтээһиҥҥэ киллэриигэ аналлаах былаһаакка тардылынна. Педагогтар уонна эспиэрдэр үөрэх былааныгар оҥоһуу өй технологияларын киллэрии ньыматын дьүүллэстилэр. Ону тэҥэ аныгы сыыппара үстүрүмүөннэрин көдьүүстээхтик туһанар кыахтаах үлэһиттэри бэлэмнээһин боппуруоһун эмиэ ырыттылар. Бу биһиги студеннарбыт уонна специалистар билигин сүрдээх наадалаах компетенция диэххэ наада билиҥҥи бу үйэҕэ олорорбутугар хэп. Онон бу колледжка сыһаран эттэххинэ бу биһиги педагогика өттүгэ специалистар бэлэмниибит. Манна эмиэ тон учууталга эмиэ туох баар биһи направлениеларбытыгар баларыгар маннык предмет модуль быһыытынан киирэн турар сквозной, техно, сквозной предмет по всем направлениям подготовки. Оттон үөрэҕирии үлэһиттэрин атырдьах ыйынааҕы мунньахтарын биир сүрүн боппуруоһунан педагогтары эбии өйөөһүн миэрэлэрин туһунан президент уурааҕа буолла. Манна 225 сылтан элбэх ыстаастаах учууталларга үлэ бэтэрээнэ аат иҥэриллэрин туһунан эттилэр. Ону таһынан уопуттаах педагогтар эдэр учууталларга идэ таһымын үрдэтэргэ анаан сыһыарыллар буолуохтара. Төгүрүк остуолуска земскэй үлэһит уонна Арктика учууталлара программалары эмиэ дьүүллэстилэр. Итиэннэ мунньах кыттыылаахтара тус этиилэрин киллэрдилэр, санааларын үллэһиннилэр. Бу дойду президенин ыйааҕынан биһиэхэ учууталларбытыгар анал статус таһым биллэриллибитэ. Ол онно иһигэр көрдөхпүтүнэ сорох өҥөлөр биһиэхэ Сахабыт сиригэр билир ыытыллаллар, бааллар. Онно күүс-көмө өйөбүл холобура улаана диэн дьиэ-уот хааччыйааһына, эбии премияны төлөөһүнэ, ити земский учитель буоллун, жилье буоллун, учитель Арктики буоллун, эдэр ыччаттарга күүс-көмө буоллун, ол тэрээһиннэр биһиэхэ барыбытыгар бар. Тиһик турумун анал таһымҥа таһаараммыт бу Сахабыт сиригэр үөрэх эйгэтигэр киириэ этэ диэммит ото бүгэрэллэхпит. Балаҕан ыйын бастакы күнүгэр оскуолаҕа үөрэнэр оҕолоох төрөппүттэр үлэлэриттэн көҥүллэтиэхтэрин сөп. Онуоха бу күн төлөнөр уоппуска биир күнүттэн ылыллыа. Онно төрөппүт эрдэттэн үлэ болдьоҕо оҥоһуллуон иннинэ салалтатыгар сайабылыанньа суруйан туттарара наада. Сокуоҥҥа сурулларынан, үлэһит сыллааҕы уоппускатын хас да чааска үллэриэн сөп, онтон биир чааһа 14 хонуктан кырата суох буолуохтаах. Уоннааҕы күннэри араарыахха сөп. Өссө балаҕан ыйын бастакы күнүгэр төрөппүттэр төлөммөт уоппускаҕа көрдүөхтэрин сөп эбэтэр атын күҥҥэ үлэлиир гына болдьоһуохтарын син онуоха эмиэ эрдэттэн сайабылыанньа суруйар наада. Саҥа үөрэх дьыла чугаһаан Афанасий Осипов аатынан Бэрдьигэстээхтээҕи оскуолаҕа бастакы кылааска киирэр оҕолору оскуола олоҕор бэлэмнээһин үлэтэ күргүөмнээхтик барар. Бу туһунан сиһилии кэлэр матырыйаалга. Кырачааннар күн ахсын оскуола күннээҕи эрэсиимигэр үөрэнэллэр. Уопсайа отуттуу мүнүүтэлээх үс дьарык ыытыллар, ону таһынан уоннуу мүнүүтэлээх сынньалаҥнар. Манна оҕолору сурукка, суокка, тылларын сайыннарыыга уонна тулалыыр эйгэни билиһиннэриигэ үөрэтэллэр. Ол курдук, уопуттаах учууталлар оҕолор болҕомтолорун бэрэбиэркэлээри графическай диктаннары, мэйии икки полушариета үлэлииригэр нейроэрчиллиилэри ыыталлар. Начальнай класска үлэлээбитим 37 сылыгар барда. Быйыл бу онус кылааспын хаҥа набордаан эрэбин. Маҥнайгы кылааска, маҥнайгы А кылааска быйыл 19 оҕо киирдэ. Онтон хэттитэ уол, 12-те кыыс. Оҕолор уопсайынан бэлэмнэрэ оттон быйыл үчүгэй курдук. Илиилэрин сайдыыта кыргыттар кинилэрэ оһуоботтон үчүгэй, уолаттар даҕаны быйыл саастарын туолбут уолаттар үчүгэй баайытык эмиэ. Отут мүнтэ иһин тулуйан олороллор. Учууталлар бэлиэтииллэринэн, бастакы кылааска киирэр оҕолор саамай ыарырҕаталлара сурук буолар. Онон үһүс дьарык оҕолору мелкай моторикаларын сайыннарар, үөрэтэр оонньуу быһыытынан ыытыллар. Үөрэнээччилэр уруһуйдууллар, пластилинынан дьарыктаналлар. Мин Валентинныын Стасиктыын тоҕорсустум. Манна үчүгэйдик үөрэнэбин. Уурдаатыбыт, элбэх саһаны биллим. Маннык эрдэ бэлэмнэнии үлэтэ оҕо уйулҕатын өттүнэн улахан көмөлөөх буолар. Онон саҥа үөрэнээччилэр балаҕан ыйын бастакы күнүгэр куттаммакка бэлэмнээх үөрэ-көтө кэлиэхтэрэ. Россия Сивцева, Горнай, Бэрдьигэстээх. Быйыл Саха сиригэр Уһук Илин тиэргэннэрин тупсарыы программанан 9 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа 17 олбуор тупсарыллан оҥоһуллуо. Бу сыалга 112 миллион 100 тыһыынча солкуобай көрүллүбүт. Тустаах үлэ президент Владимир Путин көҕүлээбит Олох инфраструктурата национальнай бырайыак чэрчитинэн ыытыллар. Бу сыллааҕы аадырыстаах испииһэккэ Томпо, Ньурба, Нерюнгри, Алдан, Бүлүү, Нам, Мэҥэ Хаҥалас оройуоннара, ону таһынан Дьокуускай баар. Уһук Илин тиэргэннэрин тупсарыы программа федеральнай уокурук барар эрэгийиэнигэр 2022 сылтан олоххо киирбитэ. Итиэннэ аныгы, куттала суох тупсаҕай куорат эйгэтин тэрийиигэ туһуланар. Куохара үрэх кытылын тупсарыы саҕаланна. Бырайыак дойду национальнай бырайыагын чэрчитинэн олоххо киирэр. Былырыын бу бырайыак ДФО регионнарыгар дьон табыгастаахтык олорор эйгэтин тэрийиигэ куонкурустарын сэттэ кыайыылааҕыттан биирдэстэрэ буолбута уонна үбүлээһиҥҥэ 5 миллион солкуобай ылбыта. Салгыы көрөбүт. Куохара үрэх кытылын тупсаран оҥоруу «Инфраструктура для жизни» национальнай бырайыак чэрчитинэн федеральнай программанан олоххо киирэр. Маныаха федеральнай үптэн 5 миллион солкуобай көрүллэр. Тупсарыы үлэтэ быйыл муус устарыйтан саҕаланна. Оттон үлэ олоччу 2027 сыл сэтинньи ыйыгар түмүктэниэҕэ. Манна биһиги внебюджетный источниктартан 5 миллиону уонна 6 миллион аҕыс сүүһү биһиги бу местный бюджеттан угабыт, ол эбэтэр биһиги уопсай проекпыт суммата 61 миллион 800 тыһыынча холкуобай буолуохтаах. Бу набережная речки Куохара диэн проект биһиги биир дойдулаахпыт алаас архитектурнай бюро оҥордо. Сквери оҥорууга автордар Чурапчы улууһун историятыгар, культуратыгар болҕомтолорун уурбуттар. Архитектураҕа уонна киэргэтиигэ саха төрүт култууратын тутуһан, сахалыы оһуордары уонна дьиҥ айылҕа матырыйаалларын туһаныахтара. Манна оҕоҕо ыччакка аналлаах сынньанар сирдэр, спортивнай площадка, смотровой зона, арт-объектар, кафе, онтон да атын табыгастаах сынньанар сирдэр баар буолуохтара. Сайыҥҥы кэмҥэ Чурапчыга ыччат дьон, оҕо, дьахтар сынньанан, көрсөн, бириэмэлэрин туһалаахтык атаарар сирдэрэ суоҕун кэриэтэ. Ордук билиҥҥи кэмҥэ дьон сырдык, ыраас, тупсаҕай эйгэҕэ тардыһар. Оҕо, оҕолор сүүрэн-көтөн оонньууллар. ылларыгар, аҕам саастаах дьон дуоһуйа сынньаналларыгар, олорон сынньаналларыгар аналаах миэстэлэр олус наадалар. Ол иһин Куохара үрэхпит кытыла тупсарыллан, маннык сибиэһэй салгын салгыҥҥа доҕотторбутун кытта ыччаттар үөрэ-көтө мустуохпут, олус эрэнэ күүтэбит. Бу курдук федеральнай үптэн көрүллэр национальнай бырайыагынан тыа сиригэр араас тутуулар дьон олорор условиятын тупсарыыга төһүү күүс буолаллар. Анна Семенова, Чурапчы. Арассыыйа былааҕын күнүгэр атырдьах ыйын 21-22 күннэригэр Саха сирин араас муннугар патриотическай аахсыйалар уонна бырааһынньыктааҕы тэрээһиннэр былааннаналлар. Бу барыта бүтүн Арассыыйатааҕы «Цвета Родины» диэн аахсыйа чэрчитинэн ыытыллан, Дьокуускайы уонна өрөспүүбүлүкэ бары улууһун хабыаҕа. Бу күннэргэ киин куорат болуоссаттарыгар «Российский триколор» аахсыйата тардыллыа. Оттон бэлиэ даата сүрүн тэрээһининэн атырдьах ыйын 22 күнүгэр Чочур Мырааҥҥа «Под флагом единым» диэн аахсыйа буолуоҕа. Худуоһунньук, педагог, чинчийээччи Георгий Родионов дьиэ кэргэнэ национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэл коллекциятыгар сэлии муоһуттан 72 оҥоһугу туттарда. Уран тарбахтаах Георгий Родионов оҥоһуктара өрөспүүбүлүкэ, дойду уонна норуоттар икки ардыларынааҕы таһымнаах быыстапкаларга турбуттара. Худуоһунньук чугас дьоно кини маастарыстыбатын, ураты дьоҕурун бэлиэтииллэр. Итиэннэ кини оҥорон чочуйан таһаарбыт чороонноро, кубоктара, быһахтара уонна да атын айымньылара дьиэ кэргэнин эрэ буолбакка, бүтүн өрөспүүбүлүкэ баайа-дуола буолуохтаах диэн этэн туран, түмэл коллекциятын худуоһунньук ураты оҥоһуктарынан хаҥаттылар. Кэлин кэнэҕэски кэскиллээх ыччаппыт кэлэн үөрэтэллэригэр, чинчийиини ыыталларыгар улахан суолталаах. Онон оҥоһуктары буоллаҕына Ойуур дьүһүннүүр музей сүрүн дьиэтигэр Кирова тоҕус аадырыска балаҕан ыйын 12 күнүгэр ыла кэлэн көрүөххэ сөп. А так Георгий Родионов буоллаҕына кини муосчут эрэ буолбакка өссө уһуйааччынан үлэлээбит өр кэмҥэ. Онон кини айар үлэтэ саха сирин искусствотыгар улахан суолталаах уонна кини уһуйааччы быһыытынан үлэтэ эмиэ дьоҥҥо билии тириэрдээһин өттүгэр эмиэ улахан хамааннаах улахан суолталаах. Ньурба улууһугар бүгүҥҥэттэн үс күннээх стратегическай сессия саҕаланна. Бу Ксенофон Уткин аатынан норуоттар доҕордоһуулара түмэр кэскиллээх бырайыагын олоххо киллэрии бэлиэ түгэнэ буолар. Санатар буоллахха, Музейный дальний диэн федеральнай таһымнаах проектнай интенсивка кыттаннар, кыайан граналары ситиспиттэрэ. Сиһилии кэлэр сюжекка. Ксенофон Уткин Нүһүлгэн аатынан Ньурбатааҕы норуоттар доҕордоһуулар түмэлгэ Ньурба былыргы күөлүн түһэрии уонна историятын туһунан стратегическай сессия тэрилиннэ. Манна сүрүн ыалдьыттарынан Москва куораттан икки эксперт үлэлии кэллэ. Москваттан икки эксперт кэллилэр, федеральный эксперттар. Инна Валерьевна Прилежаева, бу музейный дальний диэн проект халайааччыта, уонна Ольга Викторовна Карпова, бу Москватааҕы үрдүкү социально-экономическай наукаларын школатын декана. Олус оттон опыттаах дьоннор кинилэр бу проекттары таланнар, интеллигент проекттарын таланнар оттон дальше сайыннарарга уонна өссө били үп-хаччы ыларга, маннык грант ыларга көмөлөһөллөр. Биһиги үлэһиппит, эдэр үлэһиппит Александра Иннокентьева бу хаас баран Владивосток куоракка проега бу Ньурба Улуу Күөл оннугар турар куорат диэн проегынан баллаҕына хоппута. Бу 162 проект баар этэ дииллэр. Ити Ольга Валерьевналаах онтон 15 иһигэр киирэн хотон бу кинилэр Ньурбаны интириэһиргээн, историябытын интириэһиргээн тиийэн кэллилэр. Бу ыраах Москваттан. Музейный дальний диэн проектный интенсивка түмэл эдэр үлэһит Александра Иннокентьева Ньурба былыргы күөлүн түһэрии уонна историятын туһунан проект оҥорон кыттан, кыайыылаах буолан бу суолталаах тэрээһин үгүс дьону түмтэ. Стратегическай сессиябытыгар биһиэхэ урбаанньыттары кытары үлэни кытары оҥоробут. Холобур, кинилэри кытары ситимнээх үлэни оҥороммут, бу куорат таһымыгар тахсан, холобур, бу Ньурба күөлүн историятын, Ньурба күөлүн кытары ситимнээх үһүйээннэри, кинилэр бэйэлэрин урбааннарыгар да бизнестарыгар, үлэлэригэр хайдах туһаныахтарын сөбүй диэн бу сессиябыт ыытыллаар турар. Онон оттон кэҥээн-кэҥээн бу туризмы, бу оройуон да үрдүнэн экономикаҕа сыһыаннаах хабааннаах проекттары толкуйдаан оҥоруохтаахпыт диэн туризм хайдарын туһугар уоннаттан улууспут хайдарын туһугар диэн хабааннаах проект буолуохтаах. Стратегическай сессия кыттааччыларынан Ньурба урбаанньыттара кыраайы үөрэтээччилэр, түмэл, культура үлэһиттэрэ буоллулар. Үс күн устата Москваттан кэлбит экспердары кытта ыкса үлэлэһэн, инникитин сайдыыга сирдиир араас бырайыактар олоххо киириилэригэр бу тэрээһин төһүү күүс буолуоҕа. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Ньурба. Илиҥҥи экономическэй пуорум Владивостокские сезоны бэстибээлин программата таҕыста. Пуоруму Русконгресс пуонда Арассыыйа бырабыыталыстыбатын өйөбүлүнэн тэрийэр. Манна биир былаһааккаҕа кыттааччылар уонна ыалдьыттар музыка кэллэктииптэрин кытта билсиэхтэрэ, эрэгийиэннэр уус-уран бырайыактарын уонна креативнай көҕүлээһиннэрин туһунан билиэхтэрэ. Бэстибээл быыстапкалыыр, кэнсиэртиир уонна сырдатар бырайыактары холбуоҕа, олор пуорум кыттыылаахтарыгар, куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар туһаайыллыахтара. Программа ыалдьыттары Уһук Илин устуоруйатын, искусствотын уонна култуурунай нэһилиэстибэтин кытта билиһиннэриэ. Оттон Уһук Илиҥҥи экономическэй пуорумҥа Арассыыйа уонна Монголия хамаандалара мас тардыһыыга күөн көрсүөхтэрэ. Арассыыйа сүүмэрдэммит хамаандатын хапытаанынан Павел Черноградскай ананна. Норуоттар икки ардыларынааҕы турнир балаҕан ыйын иккис күнүгэр Владивосток Русскай арыытыгар буолуоҕа. Хамаандалар сэттэлии киһиттэн туруохтара. Ол иһигэр 90 киилэҕэ диэри үс спортсмен, икки киһи тоҕуһунтан үөһээ ыйааһыҥҥа, итиэннэ дьахталларга 75 киилэҕэ диэри бастыҥы быһаарсыахтара. Оттон Саха сириттэн дойду сүүмэрдэммит хамаандатыгар Дыгын оонньууларын призера Яков Дмитриев уонна Дьулустан Деллохов итиэннэ Артур Сердюк киирдилэр. Дьахталларга аан дойду чемпионатыгар икки мэтээллээх Нараяна Трофимова уонна кэскиллээх спортсменка Элеонора Антонова сүүмэрдэннилэр. Бүгүҥҥэттэн Уус Алдан улууһугар үс күн устата Илин эҥэр уонна киин улуустарын баһаартан сэрэтэр сулууспатын тэрилтэлэрин ортотугар профессиональнай көрүҥнэргэ 22 төгүлүн спартакиада саҕаланна. Уопсайа аҕыс улуустан 105 байыас уон көрүҥҥэ күөн көрсөр. Күрэхтэһии Арассыыйа норуоттарын сомоҕолоһууларын, Саха сиригэр култуура сылыгар ананар. Бүгүҥҥү күҥҥэ анал экипировканы бириэмэҕэ таҥныыга уонна быа баайытыгар эбиэккэ дылы күрэхтэстилэр. Итиэннэ стадиоҥҥа спартакиада үөрүүлээх арыллыытын кэннэ 100 миэтэрэҕэ мэһэйдээх балаһаҕа уонна баһаарынай эстэпиэтэҕэ илин-кэлин түһүстүлэр. Спартакиада түмүгүнэн үс бастыҥнар Дьокуускайга күһүн ыытыллыахтаах түһүмэххэ киириэхтэрэ. Финальнай күрэхтэһиибит уопсайа куорат Дьокуускай куоракка 12 төгүлүн ыытыллыбыта. Онтон тоҕуһугар Уус Алдан хамаандата бастаабыта. Онтон бастакы сылларга манна билииһэнэн Урал массыыналар турбуттара. Оннуттан Уус Алдан хамаандата икки сыл бастаан, онно икки Урал массыынанан наҕараадалаан турардаахпыт. Хаһы болан кэллигит дьэ? Хөрбөччө болан кэллигит Хаҥалас улууһуттан. Туох бу ханнык көрүҥҥэ кэпсэтин? Одевание боевой одежды. Ага, дьэ Бастакы мин боллум, уон хөрбөүс, иккис место Федоров Хемен. Эмиэ Хаҥалас. Уонна уопсай тохха бастаатыбыт Хаҥаластан. Уопсай түмүккэ. Уопсай түмүккэ. Былырыын хайдах көрдөрүгүт? Былырыын эмиэ бастаабыт. Бу көрүҥҥэ Бу көрүҥҥэ, ха. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонун этинник, этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.